turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ate Dibata, gelah persadan enda jadi dalanta ngalaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari kita rende nomor 187, ayat 1 ras 2. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Erdalanku pe ikawarina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi dua telu kalak gia tutus pulung i bas gelarNa, reh me Ia ku tengah-tengahna, sabap enggo ipadankenNa. O Tuhan, kupindo Kam la saja, nemani geluhku tiap jam. Amin tah kentisik saja gia, la ateku erleka ras Kam. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen, i ja pe kita ringan, mari kita bengket ku bas kebaktin Minggu i bas wari si badia enda. Sibenaken kebaktin Minggunta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 281, bagin si pemena. Tuhan Yesus, Tempa manusia, engkelangi ia, kekelengenna melkap man banta, adi sipakelah pedana. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas Pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatanta enggo nepa kiniraturen nggeluh i bas kerina tinepa. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu tutur si waluh perkade-kaden 12 tambah sada, gelah arah persadan enda reh kuhna kesangapen kengasupenta ngelaken kekelengen Tuhan man teman manusia bage pe man kerina tinepa. Selaku kalimbubu, kita idilo mereken dirinta engkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia juru i bas keterbatasenna. Selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta guna natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolatna i bas kegeluhenna. Enda me biak Dibata si enggo isuankenNa i bas budayanta. Andiko ulina perbahanen Dibata i bas ngaturken kegeluhen manusia. E maka, pujilah Tuhan! Pujilah Ia erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurndu maka kidekah kam nggeluh, la kam lupa perbahanen Dibata man bandu. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakndu ras man kempu-kempundu, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Mari sipuji Tuhanta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 292 ayat si pemena. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo isikapken Dibata iketen nggeluh si mehuli man banta. I ja kerina kita meherga ras mehaga. Dikune sekali tegun geluhta jadi kalimbubu, enggo nge ndia kita mereken dirinta engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berunta? O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi sukut? Enggo nge ndia kita mereken dirinta jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia juru i bas keterbatasenna? Enggo ndia kita metami eranak beru? O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi anak beru? Enggo nge ndia kita mereken dirinta natang-natang dingen mpehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna? Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas ende-endenta nomor 303 ayat si pemena. Yesus, Kam terang geluhku, Kam besi perini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku. Amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dengke perlindonku, lit kap sada sura-surangku. Atani aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng dingen la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita ibuangkenNa i bas keterbatasen ras dosanta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina kam si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Nina Dibata, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Sipuji dage Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 269 bagin si pemena. Enggo paksa dosangku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Perpulungen kekelengen Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badianta, i bas Padan Si Mbaru, ibuat i bas Kitab Kolose bindu 3 ayat 12 seh 15, pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Kolose 3 ayat 12 seh 15, bagenda Kata Dibata. Kam anak-anak Dibata, Kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, dingen saber. Ola kam pergelut dingen sialem-alemen salah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina, arus kam sikeleng-kelengen sabap keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu, sabap guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna ngaloken gegeh bas Dibata nari, tupung kita ngoge pustaka, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si mbelin, si isehkenNdu man kami sekalak-sekalak. Janah bujur kataken kami man baNdu, sabap i bas wariNdu si badia enda banci kami nembah muji gelarNdu si badia. Enggo ersikap kami guna ngaloken KataNdu si badia, Bapa. Bere gegeh kami kerina gelah iangka kami KataNdu. Petunggung ka pe kemahenNdu guna nehken kebenaren FirmanNdu. Alemi salah dosa kami ngerana dage Kam, Tuhan, sabap kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, Kata Dibata si jadi pergegeh tole man banta i bas wari enda, ibuat i bas padan si ndekah, e me kap Masmur 122 ayat 3 seh ayat 9. Masmur 122 ayat 3 seh ayat 9, bagenda Kata Dibata. Jerusalem e me kap sada kuta si enggo ipekena mulihi, alu susunen si mehuli dingen serasi. Ku je me reh kerina suku-suku, kerina suku-suku Tuhan ngataken bujur man Tuhan sue ras si iperentahkenNa. I jenda nari me raja-raja Israel ngerunggui kerina rakyatna. Ertotolah gelah Jerusalem dame. Mejuah-juahlah kalak si erkeleng ate man bandu. Damelah i bas benteng-benteng enda, dingen litlah ketenengen i bas istana-istanandu. Erkiteken kade-kade dingen teman-temanku ningku man Jerusalem, dame man bandu. Erkiteken rumah Tuhan Dibatanta, ertoto aku gelah senang kam. Si berjenda Kata Dibata si seh man banta perpulungen kekelengen Kristus mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Pengarapen dingen toto kami maka kerina kita mejuah-juah, sehat-sehat, ras tetap semangat i tengah-tengah situasi si mungkin lenga aman erkedandanken virus covid i bas paksa enda. Perpulungen kekelengen Kristus, piga-piga kali ibegi kami lagu iendeken tupung lit kalak idilo Dibata. Lagu enda iendeken erbahanca iluh mambur. E me kap lagu O Jerusalem. Biasana iendeken keluarga, tah anak, ras pe keluarga dekat. O Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu padamu. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa aku ke sana, bawa aku ke sorga. O Jerusalem, kota mulia. Jadi, adi siperdiateken lagu ndai, tuhu-tuhu menyentuh bahwa seolah-olah yang meninggal ini akan menuju Jerusalem dan bertemu. Dan tak lama lagi Tuhan akan datang dan membawa kita ke sorga. Banci kataken, Jerusalem i bas ende-enden enda ipeseri ras surga. Sesuatu yang menyenangkan, dirindukan, ras dekat dengan Tuhan. Lagu enda banci jadi memotivasi kalak si megikenca dari aspek spiritualitas guna terus ndeher ras Tuhan. Janah i bas ogenta ndai, Masmur 122, i je ituriken kerna Jerusalem. Apakah Jerusalem si nimaksud i jenda e me kap Jerusalem bagi ende-enden ndai? Atau pe piga-piga tahun si lewat lit tren kalak berwisata rohani ku Jerusalem. Seolah-olah berangkat ke Jerusalem itu adalah sesuatu yang tanda kutip wajib, sehingga dia menabung lama, ada ikut rombongan, lit ka pemandu, mengunjungi tempat-tempat bersejarah ketika Yesus melayani. Dan ada malahan yang merasa bersalah kalau tidak sampai ke Jerusalem. Senina ras turang kekelengen Kristus, wari enda kita ngerana kerna Jerusalem. Ada apa di Jerusalem? Mengapa menjadi begitu menarik untuk dibicarakan? Permasmur, e me kap Raja Daud, la ndai si oge ayat 1. Tapi katakenna jenda, "Meriah kal ukurku tupung aku iiahken kalak nina, 'Ota kita lawes ku rumah Tuhan.' Genduari enggo kami i je tedis i pintun gerbang Jerusalem." Meriah kal ukurku, ota kita lawes ku rumah Tuhan. Genduari enggo kami je i pintun gerbang Jerusalem. Ayat 1, 2. Khotbahta ndai benaken ayat 3. Alu kata si deban, senina ras turang, Jerusalem i jenda sama dengan atau iertiken e me kap rumah Tuhan. Lit kerinduan, lit keriahen ukur adi ku rumah Tuhan. Engkai maka enda harus menjadi spesial man bangsa Israel punya kerinduan ke rumah Tuhan? Apakah sebelumnya tidak pernah atau tidak bisa ke rumah Tuhan? Payo. Sebab kai? Sebab bangsa Israel erperang. E maka Jerusalem sebagai pusat kota direbut, tapi paksa ogen enda isuratken, Jerusalem enggo kembali direbut oleh Daud, Raja Daud, i bas kalak Jebusi nari. Sada keriahen ukur. Adi sibaca kitab Nehemia, i je kisah tentang bagaimana bangsa Israel sangat antusias untuk membangun kembali tembok Jerusalem. Sesudah kurang lebih 120 tahun ambruk. Janah adi kataken Jerusalem hancur, runtuh Jerusalem, itu sama dengan persekutuan atau rumah Tuhan runtuh. Nguncim kalak. Ja dage Dibatandu, engkai maka rumah pertotonndu hancur, tidak ada yang perhatikan. Mana Allahmu itu? Kenapa selama ini yang kau agungkan tidak bisa mendirikan bait suci lagi? Adi sibaca kitab Nehemia adalah kitab yang sangat inspiratif, sangat luar biasa dan visioner untuk membangun kembali rumah Tuhan. Kai si menarik, senina ras turang, kataken i jenda e me kap Jerusalem, e me kap sada kuta si enggo ipekena mulihi, sudah direnovasi alu susunan si mehuli dingen serasi. Jerusalem adalah satu lokasi pusat peribadahan i ja enggo isusun mulihi alu serasi mehuli. Dan ini menjadi sangat menarik. Bage pe Ku je reh kerina suku-suku, ayat 4. Kerina suku-suku Tuhan reh ku je. Suku-suku bangsa Israel lit 12 suku. Masing-masing suku mempunyai tradisi-tradisi tersendiri yang selama ini mereka terpecah belah oleh karena beberapa kali perperangan. Kembali mereka menyatu di Jerusalem dan bukan dengan jumlah yang sedikit. Erkai ia ku je, e me kap guna ngataken bujur man Tuhan sue ras si iperentahkenNa, ayat si peempatken. Senina ras turang kekelengen ni Kristus, adi ikataken Jerusalem ndai, adi kaitken ku nomor sada, e me kap rumah Tuhan. I je e me kap persekutuan ntah pe pulung piga-piga suku. Adi ikaitken ku bas kegeluhenta si genduari, i bas wari enda gerejanta e me kap Minggu Budaya dua. Ngataken bujur kita man Tuhan sebab GBKP ngergaken budaya. Enda banci sinen i bas logo GBKP. Di belakang salib ada rumah adat Karo. Artina GBKP menyinari, menerangi dengan Injil, budaya atau tradisi Karo kita. Oleh sebab itu, jangan pernah malu menjadi orang Karo. Ula kita mela. Banggalah menjadi orang Karo. Karena Injil Kristus, terang Injil Kristus telah menyinarinya. Ku je me reh kerina suku-suku. Ku rumah Tuhan ndai reh kerina suku-suku. Adi kaitken ku bas Minggu Budaya, adi kataken rumah Tuhan i bas paksa enda, persekutuan kita, e me kap rumah GBKP. Puji Tuhan, genduari GBKP labo kalak Karo ngenca. Dari berbagai suku ada. Dari berbagai pelosok di tanah air ada. Pandita-pandita pe lanai GBKP ngenca, lit kalak Ambon, lit kalak Timor Kupang, lit kalak Sangir Talaud, lit kalak Toraja, lit kalak Poso i bas GKST. Lit teman-temanta i Tapanuli nari. Luar biasa. Dan suku-suku ini berbeda latar belakang. Bage ka pe kita kalak Karo, suku kalak Karo, reh ku rumah Tuhan, e me kap GBKP. Jadi Jerusalem i jenda iandingken ntah pe inen sebagai sebuah persekutuan. Nah, jadi sada kemegahen min siakap kita ada di rumah Tuhan di GBKP. Kalau lagu tadi, "O Jerusalem, kota mulia," itu harapan akan datang Jerusalem baru, yaitu surga yang kudus. Tetapi sebelum kita ke Jerusalem yang baru, kita ada di Jerusalem saat ini. Ada dalam persekutuan, sebab ndai tujunna e me kap, gelah kerina ku je me reh kerina suku-suku, gelah ngataken bujur man Tuhan sue ras si iperentahkenNa. E maka i bas Minggu Budaya enda ateku ngatakenca, suku Karo, erbahan gereja Batak Karo Protestan, tujunna ayat si peempatken ndai, e me kap ngataken bujur man Tuhan sue ras si iperentahkenNa. E maka adi lit anggota jemaat si la pernah ngataken bujur man Tuhan, enda perlu itinjau kembali keanggotanna. Ya, selalu, selalu mencari kelemahan. Tetapi mari mengucap syukurlah kepada Tuhan. Senina ras turang, kai si terjadi i je, enda banci sinen ayat si pelimaken pe. I Jerusalem e sendiri lit terjadi percakapan-percakapan tentang kebujuren. Adi bahasa Indonesia ikataken, "Di sanalah ditaruh kursi-kursi pengadilan." I jenda nari me raja-raja Israel ngerunggui kerina rakyatna. Jerusalem sebagai pusat ibadah, sebagai pusat persekutuan suku-suku Israel juga menjadi pusat percakapan atau runggu tentang keadilan, tentang kebujuran. Tidak ada diskriminasi. Janah enda pe si perlu ka sitekanken i bas gerejanta GBKP. GBKP hadir sebagai tempat untuk mengayomi kerina perpulungenna, ngerunggui kerina rakyatna, nina ndai i bas ayat 5. Kalak Karo si ersada i bas GBKP, pulung ia, lako, erbahanca kerina erdalan alu mehuli. Puji Tuhan. I bas peradaten kalak Karo, kata runggu enda menjadi kata kunci. Tidak ada persoalan yang tidak bisa diselesaikan dengan sistem kekerabaten kalak Karo. Lit anak beru, lit kalimbubu, lit sembuyak. Adi anak beru ia, biasana ia si latih. Labo ia menyesali, tidak. Dan satu kebanggaan bagi dia untuk menjadi anak beru sesuai dengan pengakuan kita pada paksa teneng tadi. Satu kebanggaan bagi saya, saya menjadi anak beru. Saya tidak merasa kecil ketika saya menjadi anak beru. Kalau anak beru, seri ras pelayan, dia yang melayani, dia yang paling cepat datang, dia yang paling lambat pulang, bukan sebaliknya. Satu kebahagiaan juga man kam si mungkin rusur jadi kalimbubu. Kalimbubu si tuhu-tuhu mensupport anak beru erdahin, gelah dahin-dahin si ilakokenna banci erdalan alu mehuli. Dan saya tidak merasa sombong ketika saya menjadi kalimbubu, tidak. Enda me sistem kekerabaten i bas kita kalak Karo. Merga si lima tutur si waluh rakutna si telu. Alu sistem kekerabaten si luar biasa. Janah salah sada ciri e me kap runggu. Tupung kami cakapken masalah Sinabung ras masyarakat Sinabung, piga-piga tahun lalap lit masalah-masalah kerikil-kerikil ras seterusna. Dungna kami tiba ku bas sada kesadaran bahwa mungkin metode penyelesaian masalah si langa pas. Kita berada di daerah Karo dan ada satu sistem yang bagus sekali di GBKP, di orang Karo, maaf, yaitu runggu. Runggu menjadi kekuatan kata kunci yang luar biasa. Maka adi lit runggun gereja dan tidak pernah runggu, itu juga perlu dipertanyakan. Runggu atau musyawarah, Jerusalem menjadi tempat rakyatnya ngerunggui rakyatnya, mendamaikan, menyatukan yang konflik. Terjadi rekonsiliasi untuk perdamaian. I je me nina ndai raja-raja Israel, labo sekalak raja ya. Raja-raja Israel, simbol pemersatu. Oleh sebab itu Jerusalem menjadi simbol pemersatu man rakyat. Dage man banta perpulungen si bergereja ku GBKP. I bas Minggu Budaya enda ateku ndorong kita, biarlah GBKP menjadi lembaga agama, lembaga gereja yang mempersatukan kita. Yang mempersatukan suku Karo dan suku-suku lain yang duduk bersama di tempat ini. Lit memang kalak si komplain, engkai maka diberu ras dilaki berbeda inganna kundul, nina. Adi bas gereja si deban, pisah, banci, maaf, banci masing-masing suami istri duduk sama anak. Kenapa di GBKP harus pisah suami dan istri? Tentu senior-seniorta ndube, orang-orang tuanta ndube, para tokoh-tokoh gereja GBKP ndube punya argumen yang luar biasa dalam rangka menghargai, mengapresiasi budaya Karo. La tengka adi kundul turangkuna si deheren. Keharmonisan komunitas kalak Karo ibaba ku gereja enda diterangi dengan Injil. Janah labo erkite-kiteken si 2 jam sirang kam kundul ras perbulangenndu, sirang kam kundul ras ndeharandu, erbahanca rumah tanggandu broken home, lang. La erkiteken si. Dage senina ras turang, adi memang Jerusalem e sesuatu yang istimewa, menjadi pusat ibadah, menjadi ibu kota KP, ibu kota Israel, janah kerina suku reh ku jenda menjadi lambang pemersatu, kai dage tanggung jawab jemaat? Ndai enggo tersinget aku, jangan pernah malu menjadi GBKP. Dan saya bangga, bukan karena saya pendeta GBKP, tapi Tuhan mengizinkan ada suku Karo yang sistem kekerabatannya baik untuk menjadi alat Tuhan menyebarkan firman Tuhan. Genduari ngenda enggo kita berbahasa Indonesia, bahasa Inggris, tapi nai, e kuinget denga kal nai. Adi bahasa Indonesia ibereken Alkitabna, lenga angkana, harus bahasa Karo. Adi nendu terjemahan bahasa Karo si pertama nai, itu betul-betul bahasa Karo yang luar biasa, mendalam maknanya. Tapi bas kemajuan zaman, lit bahasa Indonesia, e la masalah. E maka lit tugas si nibereken man banta, e me kap i bas ayat 6, 7, 8. Bagenda nina, tanggung jawabta kalak Karo si bergereja, kalak Karo, kalak Tapanuli, kalak kai gia si lit i bas GBKP, tanggung jawabta e me kap ertoto guna persekutuanta. Ertotolah gelah Jerusalem dame. Mejuah-juah kalak si erkeleng ate man bandu. Damelah i bas benteng-benteng enda. Jadi Jerusalem enda dikelilingi oleh tembok, ya, benteng-benteng, dan benteng itu dalam peperangan itu adalah benteng untuk menghalau musuh. Beberapa benteng yang ada di Indonesia kita bisa lihat, ada yang menghadap ke lautan supaya kalau datang musuh dari sana bisa di-counter dari sini. Tapi i bas Jerusalem e nina ndai Daud, dame bas benteng-benteng enda, lit ketenangan, tidak ada perselisihan. Gereja menjadi gereja yang hidup ketika gereja hadir dengan penuh ketenangan. Gereja mau hadir untuk menghilangkan pertentangan-pertentangan. Gereja yang bangkit dengan benteng-benteng kasih seperti Kolose 3 ayat 12 sampai 15 tadi. Gereja yang hidup dengan menjauhkan sifat-sifat yang tidak disukai oleh Tuhan. Lit kalak ngatakenca di kalak Karo, sukah megelut, cepat tersinggung, erpengagak, bage min banna, bage min banna aku, la bage ban kalak min sakit hati. Dan sebagai gereja kita dipanggil supaya benteng iman kita, benteng kiniteken si enggo lit bas kita, kita pake untuk mengcounter hal-hal yang memecah belah kita. Lit ketenangan i basna. Jenari kataken i bas ayat 8, adi bas bahasa Indonesia, "Semoga kesejahteraan ada di dalam." Dame man bandu. Kehadiran budaya Karo di tengah-tengah gereja harus membawa dame. Ulanai tambahi alu adat si situhuna la adat, ngena ate saja. Kuban sada contoh, misalna adi lit erjabu, enda genduari masa Covid ibatasi untuk pesta adat. Tapi belakangen enda sebelum Covid lit tren, setiap lit anakta Permata erjabu, terpaksa ia harus belajar untuk rende. Nai la lit rende calon suami, calon istri, atau suami istri pengantin baru. Tapi belakangen enda sebelum Covid, harus lit, erlajar ka ia lebe, iringi musik, jenari isumbang, kataken enda untuk jayona. Gereja harus berani untuk mengatakan bahwa itu sebenarnya adalah pemborosan ekonomi dan itu tidak masuk budaya. Gereja yang hidup adalah gereja yang juga berani mengkritisi hal-hal yang ternyata salah secara iman Kristen. Erkiteken si e me ikatakenna, lit ketenengen i bas istanandu. Dame man bandu, semoga kesejahteraan ada di dalammu. Janah erkiteken rumah Tuhan Dibatanta ertoto aku gelah senang kam. Senina ras turang kekelengen Kristus enda mperayaken si luar biasa. Jerusalem, adi bas padan si ndekah ndai tempat ziarah, tempat bertemunya jemaat, tempat berdoa, bernyanyi, memuji Tuhan, ngerunggu, bage pe mempersatukan ras seterusna, jenari lit harapen, semoga kesejahteraan ada di dalammu, i bas bahasa Indonesia, di bahasa Karo dame man bandu. La lit kesejahteraan adi sekalak lapar berat, yang satu kenyang berat. Kesejahteraan itu ada ketika terjadi keseimbangan. Uga adat Karo, uga budaya Karo, kita jadikan jadi tempat yang mensejahterakan orang lain juga. Ia si erbahanca persadan kalak Karo banci dem alu keleng ate, dem alu kekelengen bagi ogenta si pertama ndai. E maka, impossible aku banci berdame adi beltekku kosong lalap kam besur jena sisada. Impossible aku banci merasa dame adi sekali pe la perkuankenndu aku sebagai kekerabat, sistem kekerabaten i bas kalak Karo bage pe i bas gereja. E maka erkiteken si senina ras turang kekelengen i Kristus, marilah kita erdame ras sangkep nggeluh. Adi anak beru kin kita anak beru, adi kalimbubu kin kalimbubu, adi sembuyak kin sembuyak. Erdame kita, kita bangun rumah Tuhan. Kalau gereja ini, lagu anak sekolah minggu mengatakan gereja ini adalah gedungnya, tapi gerejanya ada di dalam. Anggota GBKP Jalan Bahagia adalah gereja Tuhan yang adalah orang Karo, orang Tapanuli, dan sebagainya, akan menjadi rumah ini rumah penuh kesejahteraan yang saling mempedulikan satu dengan yang lain setiap saat. Amin. Ertoto kita. Bujur man baNdu Tuhan, kataNdu enggo begi kami. Pasu-pasu kataNdu gelah ngasup kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami i bas paksa enda. Dengkehken pertoton kami enda, Bapa, reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juruselamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen kekelengen i Kristus, genduari seh paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, begiken kata Dibata kerna persembahen, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi Mari perpulungen ras kita notoken persembahen pengataken bujurta bage pe doa syafaat ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, i bas kerina pemerendu si enggo isehkenndu man kami sekalak-sekalak, mbelin tuhu perkuah atendu, seh maka meriah ukur kami ngedesken persembahen pengataken bujur kami man bandu. Aloken Kam dingen pasu-pasulah persembahen enda, Tuhan, gelah banci ipakeken gerejandu guna pemuliaken Kam, bage pe meningkatken pelayanen kerna keleng ate Kristus man ngawan perpulungen. Pasu-pasundu pe tole si lit i bas kami kerina, Tuhan, janah adi lit sura-sura kami si langa tersehi, enda pe mindo kami gelah Kam si nampati perpulungenndu, gelah seh kai si nisuraken. Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna anak-anakndu si kurang kesehatenna, si la tersinget gelarna i bas piga-piga ingan banci saja e terjadi. Mindo kami, Tuhan, gelah Kam si mpepalemsa, Kam si mereken gegeh man bana gelah tetap semangat ia i bas kegeluhenna. Itotoken kami kekelengen kami nande Jenny Beru Bangun bage pe Yehezkiel Tarigan i bas masa pemulihen i bas pinakitna nari. Tuhan, sampati Kam kekelengen kami enda, gelah tuhu-tuhu malem atena i bas erkiniteken bandu. Bage pe pasu-pasu Kam kekelengen kami si merayaken hut ketubuhen ras hut perjabun i bas minggu enda, pasu-pasundu ia kerina, Tuhan, alu pemerendu si simpar. Bage pe ertoto kami rencana runggun gereja guna nyusun program runggun i bas tanggal 9 pedauh abad, Tuhan, gelah erdalan alu mehuli. Bage pe Bapa, ertoto kami rencana sidang klasis Medan Deli Tua i bas wari Sabtu enda tanggal 2, pasu-pasundu Bapa gelah kerina erdalan alu mehuli. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna masyarakat kami, si enggo ijinkenndu duduk bersama, tinggal bersama kami, alu erbage-bage latar belakang suku si lit. I bas enda Tuhan, pasu-pasundu kerina ngawan GBKP si bergabung i tengah-tengah masyarakat, gelah banci ipetandakenna Kristus arah kinikaronna, banci itandai kalak keleng ate Kristus, nehken kekelengen sada ras si deban arah sistem budaya, sistem kekerabaten si lit. Pasu-pasundu dage budaya si lit i bas kami, Tuhan, budaya si mehuli, si dem keleng ate, ras mehuli man ise pe. Bage pe Tuhan, ertoto kami gelah min masyarakat, pemerintahen kami banci bekerja sama alu mehuli. Kerina kemahenndu si erdahin i bas runggun enda pe pasu-pasundu, pertua, diaken, guru-guru KAKR, pengurus PJJ, pengurus kategorial, ras pengurus unit-unit pelayanen si lit, enda pe pasu-pasu Kam. Bage pe kekelengen kami si enggo ngaturken ibadah virtual enda, e me kap kekelengen kami, song leader, pemain musik ntah pe organis, bage pe tim multimedia, ras pe liturgis, ras kerina si enggo muat bagin seh maka ibadah enda erdalan alu mehuli. Pasu-pasundu kerina Bapa enda jadi sada persembahen si nggeluh man bandu. I babo si enda Tuhan, alemindu salah dosa si nibahan kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Kristus, seh paksana genduari kita ku bas perpadanen. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kiniraturen dingen kiniersadan nggeluh doni enda alu mehuli man banta. Uga nge ninta ngaloi keleng ate Dibatanta enda? Mari dage sipuji Tuhan kenca sisehken perpadanenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 327 bagin si pemena ras peteluken. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas ndekah pe susah, Ia mereken dalan pulang. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Bujur, syalom, man perpulungen kerina i ja pe ringan. Salam sehat, tetap kita semangat. Tuhan masu-masu kita kerina. Seh jumpa minggu si reh. Bujur.